If you can have any superpower, what would you choose? Okay. In my free time, I like to read and play soccer and play guitar. I love music and spend time with my friends. Normal stuff like that. My superpower would be to fly. Sur son temps libre, il aime lire. Il aime lire, faire de la musique, vraiment la musique, passer du temps avec ses amis, des trucs normaux en fait de la vie courante. Et son super pouvoir, ce serait de voler. Oh God. What do il y a 30 ans. Toi aussi, ça te choque? I do like to read. I like to watch sports. I love sport. Yeah, I like to have nice, long, philosophical talks with my friends and my family. Mon ami. And your superpower? Oh yeah, fly. Yeah, it's the best one. It's amazing. It's free travel. J'ai oublié, Michael, il adore aussi jouer au foot. Je suis revenu entre temps. I forgot to say that you play soccer too. Tyler, lui, il aime, pareil, il aime beaucoup lire, regarder le sport. À la télé, il adore le sport. Et avoir de longues conversations philosophiques avec ses amis. Okay. Voilà. Et son super pouvoir, ce serait aussi de voler. Pardonnez-moi, je vais essayer en français. Quand je ne travaille pas, j'aime voyager, j'aime jouer au tennis, visiter avec mon ami, manger et, comment dit-on, cook? Cuisiner. Cuisiner. Je cuisine. Ok. Et, slowly, I'm working. A superpower. Telekinesis. Oh. La télékinésie. It works. I'm so impressed. 6 years. 6 years. This is the first time I hear you speak in French. You prove. Wow, amazing. Oh, merci. C'est très difficile de parler en français avec tout le monde parce que nous essayons de parler un petit peu et tout le monde. Oh! Vous parlez trop vite. Je ne peux pas comprendre. Et après ça, c'est anglais. C'est pourquoi. Ah, ils font pas vraiment. Il dit 3 mots. Okay. Thank you, you speak French very well. Oh, thank you. I'm trying. Hi. Hello. So, what's your favorite part of being casted for a new role, and how do you prepare for it? Favorite part of what? Of being cast for a new role. Okay, it's just super exciting to be a part of a new project, like take on a new character, and to make more money. That's exciting to me. La partie la plus excitante d'avoir un rôle, il dit en fait c'est toujours génial d'arriver dans un nouveau projet, de prendre en main un nouveau personnage et puis tu fais de l'argent. I think it's looking forward to the first day on set when you know you'll actually be wearing the wardrobe. You'll have the other characters there, and it's no longer a thought or an idea, but it's actually something that's, you know, being made. I think the thought of that first day is always exciting.
Tout à l'heure, c'est vraiment le fait d'arriver, c'est le premier jour du tournage, quand tu sais que, bah ça y est, c'est pas la garde-robe, mais aussi, ta garde-robe elle est déjà prête, et tu vas arriver, et c'est plus l'idée, c'est plus du virtuel, ça y est, tu commences, les autres personnages sont là, et tu lances la machine. For me, it is figuring out what you don't know about a character and discovering it and uncovering what is yet to be seen. And it's like pulling something out of the ground slowly and it reveals itself. So getting to the bottom of that is quite exciting. And then hopefully at the end you present it and that's nice. Et pour Yann, c'est pareil, quand tu commences, c'est de commencer à essayer de voir comment ton personnage évolue en fait. Qu'est-ce qu'il y a vraiment derrière la surface, quelle est son histoire et quel est son background et comment tu vas creuser pour aller chercher et pouvoir le mettre en lumière petit à petit. Merci. Hi, Michelle. Hi. I wanted to know what's the thing you have most in common with the character you play, and what's the thing you have like nothing in common with the character trait. What they Vous have, avec le micro s'il vous plaît, juste pour que... Merci. what do you have in common with the character you play on Team Wolf, and what you don't have in common? Qu'est-ce qu'ils ont en commun avec leur personnage et qu'est-ce qui est complètement différent? Okay, so what I have in common with young Peter Hale is, at least something I experienced playing that character is, except in Italy, his drive to accomplish what he sees in his mind, what he wants to achieve. So it's like a drive to get what he wants, whatever it takes. What I don't have in common with young Peter, I don't know yet. I don't know. Give me a minute. You wanna go? Ce qu'il partage déjà avec le jeune Peter, c'est le côté d'aller jusqu'au bout, que coûte que coûte, son objectif, il est là-bas et on y va. Et c'est tout ce chemin-là de rien lâcher, quoi. Ce qu'il ne partage pas, il ne sait pas encore. I think maybe a little bit of what I used to have, and I'm working my way out of this, that Derek also had, was feeling that you had to do everything yourself, and that you couldn't ask for help. I think I used to do that a lot. But I'm getting better at asking for help and realizing it doesn't have to be just me all the time. What I don't have in common with Derek, I don't like to hide behind trees as often as he does. Yeah, it's weird, it's creepy. I try not to be as creepy as Derek sometimes. It was weird, strange. Ce qu'il partage un peu avec Derek, c'est le côté, ce sentiment de toujours devoir faire les choses seul par soi-même et sans jamais être capable de demander de l'aide. Il dit mais je m'améliore, maintenant je suis capable de demander de l'aide quand j'ai besoin. Et ce que je ne partage pas du tout avec Derek, c'est je me cache pas aussi souvent que ça derrière les arbres. C'est un peu flippant. Sur le monde avec Ian. Son maison. Son maison? Oui. Derrière son voiture? Oui, derrière sa voiture. In common, Peter and I are both incredibly handsome. Right, Mike? Yes, undeniably. The determination, of course, the drive, I hope to get what I want. And then conversely,
I am not able to hurt people on purpose. I'm not physically able to bring myself to do it. So that's very, very different. Is it funnier if I use two? Yes. It is. Alright, cool. Ce qu'il partage avec Peter, bah, c'est clairement que Peter, comme lui, sont clairement deux vrais bombasses, d'accord. Il vient plus clairement, comme le disait Michael pour le jeu de Peter, c'est vraiment le côté d'aller au bout des choses et de tout faire pour les avoir. Mais par contre, à contrario, il est incapable physiquement, enfin, le ressentir physiquement, de pouvoir faire du mal à qui que ce soit. Jamais de manière consciente et voulue. Ça, c'est impossible. Thank you. Hi. So I wanted to know what is your favorite line from the whole show? Favorite line? Yes. Oh yeah. My favorite line that I said was, "I'm the spark that lit your fire, sweetheart." To Lydia. When I read that, I just thought, that's it. That's Peter's line for the whole show. It sums it up. Sa phrase préférée, c'est « Je suis l'étincelle qui allume ton feu, chérie ». I've got mine while you're thinking of yours. Perfect matches are rare in an imperfect world. Perfect matches. Yeah. Are. Yeah, I said that. Are. He did. He said it. Ensemble. Are rare in an imperfect world. Les combinaisons, enfin les matchs. On comprend. Attends. Les relations parfaites sont rares dans un monde imparfait. I'm gonna try this in French. Nous n'aimons pas tout. En attendant, meeting Cody, s'il vous plaît. J'ai besoin des personnes qui ont un meeting avec Cody. I need the people who has the meeting with Cody, please. Nous ne t'aimons pas. Nous ne aimons pas. Non, c'est pas ça. That's a lot. But, you know, I'll do it in English. We don't like you. C'est pas vrai. Why did you say it the first time? On t'aime pas. Good. Say we love you, vous aimez. Or nous vous aimons. Why? That's the part I don't get. Just do it like I know how to do it. it's like we. It's like we, but it's not part of the we. Like we is nous. Cours de français, c'est mort. Cours d'anglais. Non, mais c'est vrai que le français, c'est ça. Non, nous et on, c'est pas vrai. Familier. Did you guys know you were coming to French class today? Did you guys know
You're just having our French class. That's all we're doing. On vous aime aussi. Thank you. Question prochaine, s'il vous plaît. So you guys always go to the same places for events and all, and seeing that myself, I come from Egypt, a place where you guys have never been. I want to know where you would like to go to visit and meet the fans. Could you, new place? Yeah, as a new place. En français, je ne comprends pas. Everywhere. Everywhere. It's a limitless. There's limitless answers to that question. I would go to many places in Asia, places in Africa, South America. Like traveling. Yeah. I mean, anything. I love traveling. I think it's great to meet everybody in different places. The reaction is always different. The connection with the show is always different. So I think it means different things to different people. So going to all those places, Middle East, anywhere. I think it's great to see, any place that the show's had an impact. It's always cool to go there. So everywhere. S'ils devaient choisir un endroit où ils sont pas encore allés, où ils aimeraient aller pour rencontrer les fans, faire des conventions, et Tyler disait, mais en fait, c'est sans limite, il n'y a pas de réponse possible, il aimerait aller partout, aller voir en Asie, en Afrique, au Moyen-Orient, vraiment partout, parce que chaque culture, chaque région va avoir des réactions différentes, donc les connexions entre eux et les fans vont être différentes. L'impact qu'a eu la série va être différente aussi en fonction de comment elle est reçue ou perçue selon où on est. Donc c'est sans fin. Studying our French. Yeah, I think that's good. Agreed. Yeah, it was well said. I agree. Ils sont d'accord. Ma question c'est, en tant qu'eux-mêmes, en tant que personnage, enfin en tant qu'acteur plutôt, qu'est-ce qu'ils ont détesté dans leur personnage et qu'est-ce qu'ils ont aimé? La scène, alors qu'ils n'ont pas du tout aimé jouer parce qu'ils n'ont pas aimé leur personnage à ce moment-là, et la scène qu'ils ont aimé. Je sais pas si ça fait clair. Non, refais ta question. Bonne chance. As actors, as actors, what scene you hated the most shooting because you hated your characters at that time, and which scene you loved to play because you loved the way your characters were at that moment? Parfait. Good question, that's a good question. I'll say a stupid acting thing first. I think it's very important when you play a character to never hate your character. Because I think you have to try to understand why your character is doing something, and you have to stay loyal to that character. However, it's hard to say, because I didn't like when Derek was kind of being a dick, but it was a lot of fun. I didn't like what he was doing, but it was a lot of fun to play it. But I really loved Derek in season 4 when he accepted kind of being a part of Scott's pack and realizing that he didn't need to be a leader, that it was just okay to serve his purpose. The leader, he can serve his purpose. Premièrement, déjà, pour Tyler, en tant qu'acteur, tu ne peux pas détester ton personnage. Il ne faut pas que tu détestes ton personnage parce qu'il c'est plutôt essayer de comprendre qu'est-ce qui a amené ton personnage à en être là, à agir comme ça et à faire ça. Et tu dois rester loyal vis-à-vis de ton personnage pour pouvoir le jouer encore mieux. Pour ce qui est de ce qu'il a détesté par rapport à Derek, c'est à chaque fois que c'est une tête de pioche.
on va dire comme ça. Mais par contre, c'était super cool à jouer, mais il est quand même très souvent tête de... Voilà. Et il dit, par contre, la partie qu'il a beaucoup aimée, c'est dans la saison 4, quand il finit par accepter de faire partie de la meute de Scott et qu'il n'a plus à être le chef, le leader, et de juste être là et faire ce qu'il a à faire en fait. I liked planning the bank break-in, I think in season 2 or 3? 3, in the loft with everybody. And it was like Boyd and Erica. And I was like, yeah, they're fine, whatever. I thought that was very Peter, that was a lot of fun. And then when I tried to kill Scott the last time in the dungeon catacomb thing, yeah. I didn't like that because I was like, after all this, you're really going to try to kill him again? I thought that was a bad choice. I still liked the character, but I didn't want to do that. I thought that was inappropriate. That's it, it's really that. La partie qu'il a vraiment aimé, c'est quand ils sont entrés dans la banque avec il y avait Boyd et Erika et tout, puis qui a fait allez c'est bon, ça va. Il dit ça, je trouvais que c'était très Peter. Et par contre, c'est ce qu'il a pas aimé, c'est le moment où it was season 4, the one you were talking, no, when you tried to kill Scott. End of 4, ouais. Et à la fin de la saison 4, quand il essaye encore de tuer Scott, et il dit franchement, après tout ce qu'il y a encore eu, il essaye encore de le tuer. Et il dit là, non, je n'étais pas trop d'accord avec ça en fait. Alright, so I remember a scene in season 3 where young Peter was in high school watching young Derek getting totally beaten up by this giant creature. And he was behind this wall. He was just like freaking out and like heavy breathing, but like not doing anything about it. And so like I totally don't like it when I feel utter fear about things, but I like what Tyler said, that you don't want to hate your character, so I don't disregard that he has legitimate fears. But I don't resonate with that because I would have done something about it if it was my family or friends. What I like was how romantic, I think, in his own way, young Peter was towards Lydia in season 2. Ce qu'il a détesté, c'est la scène où on a forcément jeune Peter, où ils sont au lycée et ils voient le jeune Derek se faire tabasser par un géant. Hein. Et il dit, et tu le vois, et Peter il est assis par terre, couché derrière le mur, et il regarde et il respire pas, et juste il observe la sienne, et il a absolument aucune... il n'attend pas, quoi, il laisse faire. Il dit, et ça c'est quelque chose, quand bien même il est d'accord avec Tyler sur le fait qu'il ne faut pas détester son personnage, là c'est vraiment un trait de caractère que lui, il exècre. Il dit, je sais très bien que si c'était arrivé à un membre de ma famille ou de mes amis, j'aurais fait quelque chose, je serais intervenu, mais tu restes pas comme ça en regardant quelqu'un se faire éclater. Par rapport à ce qu'il aime, il dit, je pense que le jeune Peter, il est à sa manière, il a une certaine forme de romantisme envers Lydia. Hi, did you like the ending of the show? And if you could change anything, what would you change? The ending of the show worked. It was great. People loved it. I am a little unsatisfied, and I would like a larger conclusion to know what happens next. Where do the people go? And I don't know exactly what that will be, but I would like to one day present that to you guys to see. Oui, il sait que à la fin, les gens sont satisfaits de la fin. Yann, il n'est pas complètement satisfait. Il dit, pour moi, j'aurais aimé qu'on en voit plus et qu'on sache où est-ce qu'ils vont plus tard en fait. C'est quoi la suite?
Il dit j'aimerais bien un jour pouvoir trouver un moyen de le faire et de vous le présenter. I think with a show with that many characters, it's always hard to wrap everything up at the end. But I mean, I hope people are happy with, you know, it's hard when you try to take 6 seasons of a show and 100 episodes and then say, are you happy with the last 5 minutes? It's like, hopefully the 100 episodes was enough to, you know, give you whatever that ending can give you in those closing seconds. It's hard to wrap up that many storylines, you know, in one episode. Déjà, il est content que ça ait plu, mais après c'est quand même assez difficile de pouvoir genre, clôturer et terminer toutes les différentes histoires qu'il y a pu y avoir. Il dit on a fait 6 saisons, 100 épisodes, et c'est difficile de pouvoir dire sur l'intégralité. Alors les 5 minutes, t'as kiffé, les 5 dernières minutes, c'est compliqué de pouvoir mettre tout ça. Donc pareil. No, I was saying hopefully the 100 episodes gave you enough. Et oui, et il espère que au moins les 100 épisodes, que vous avez vus, on espère que c'est assez pour vous, pour vraiment vous avoir fait kiffer à fond. So I haven't finished the show. I haven't watched season 6. But as far as the conclusion of my own character, it would have been. You don't know what happens to us? Don't tell him. We time travel back. Well, speaking of, I mean, it would have been awesome to have had more young Peter, young Derek content so that there was more to expand on and wrap up on as far as that relationship. So. Alors pour le coup, il n'a pas vu la saison 6, donc il ne sait pas comment ça finit. Et il dit par contre, oui, par rapport à son personnage, il aurait bien aimé qu'il y ait eu plus de contenu sur la relation entre le jeune Peter et le jeune Derek pour en découvrir plus. Et c'était la dernière question. That was the last question. Thank you so much. Du coup, je vous demande de faire un